Assalamualaikum. Salam. Mana aja, Jar? Biasalah. Kenapa? Itu muka aku amat. Apa? Punya duit ya? Rezeki gak bakal kemana, men. Kenapa lo? Tumben. Ya, apapun masalahnya, semoga akal sehat dan kewarasan gua terus beriringan dalam journey life yang penuh kejutan. Hidup memang tak selalu seperti yang kau inginkan, yang kau harapkan. Hadapilah dengan hati tenang dan tetap melangkah. Kau tak sendiri.